কাৰণে আমি, আমাৰ দেশটোকেই ব্ৰকেন হ'ব, সেইকাৰণে বোধহয় হৈ যাব। ব্ৰকেন নহ'বলৈহে আমি চেষ্টা কৰি আছোঁ, নাভাঙিবলৈতোহে চেষ্টা কৰি আছোঁ আমি। আমাৰ কাৰ্বি আংলং, NC hills, এইটো ভাঙিব নালাগে। আৰু যিমান ট্ৰাইবেল দেশ আছে, নাগালেণ্ড হওক, মিজোৰাম হওক, ত্ৰিপুৰা, মণিপুৰ আৰু মেঘালয় হওক, আমাৰ দেশবোৰ উন্নতি হ'ব লাগে। এতিয়া ক'বলৈ বহুত দূৰ যাব লাগে, সেইকাৰণে মই এতিয়া ষ্টাৰ্ট কৰিলে 12টাতে গৈ পাম হ'বলা। সেইকাৰণে সোনকালে আজি ভাষণ বুলি মই সঁচাকৈ দিব নোৱাৰিম, আজি সময় নহ'ব। ছিক্স শ্বিডিউলৰ কথা আমাৰ চেমচন তেৰণ ডাঙৰীয়া আছে, আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট আছে, সকলোৱে আছে ইয়াত, তেওঁলোকো ক'ব পাৰিব। ছিক্স শ্বিডিউলটো এটা constitution, mini constitution, mini constitution, তাৰমানে সৰু কনষ্টিটিউশ্যন, সৰু সংবিধান। কনষ্টিটিউশ্যন মানে সংবিধান, সংবিধান মানে দেশ বনাবলৈ, দেশ সাজিবলৈ এটা আইন, কনষ্টিটিউশ্যন। সেইটো এটা ৰিজাৰ্ভেশ্যন, ৰক্ষণাবেক্ষণ কিবা এটা ৰিজাৰ্ভেশ্যন বুলি আইন নহয় এইটো। এইটো দেশ এটা বনাবলৈ এটা আইন, এইটোকে কনষ্টিটিউশ্যন বুলি কয়। আৰু ছিক্স শ্বিডিউলটো mini constitution. Six schedule হৈহে আমাৰ কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাওটো সাজা হ'ল। সেইকাৰণে আমাৰ কাৰ্বি আংলং বা ডিমা হাছাও এইটো সৰু দেশ বুলি ক'ব লাগিব, মিনি দেশ বুলি ক'ব লাগিব, সৰু দেশ এটা। স্বাধীন বুলি নহয়, কাৰণ আমি ইণ্ডিয়াৰ ভিতৰতে আছোঁ, সেইকাৰণে স্বাধীন বুলি নকৈ পেলাই অট'নমাছ বুলি কৈছে। তাৰমানে অট' মানে নিজে, নিজে, নিজস্ব, এইটো নিজে, autonomous council, autonomous district, autonomous area বুলি আমাক কয়। তাৰমানে আমি নিজে চব কৰিব পাৰে উইদিন ইণ্ডিয়া আইনৰ ভিতৰত। সেইটো ইমান ডাঙৰ আইন আচলতে, কিন্তু আমি গম নাপালোঁ। সেইকাৰণে 70 বছৰ ভিতৰত আমি ছিক্স শ্বিডিউলটো আকৌ Richard Sinha si kethepen. Cameraman atum abang, asabo hini pame mesenji. Nang to. Oh, angsong man tale. Oh, angsong man to channel to. নাই, আপুনি এজন অজনজাতি বুলি আপুনি ক'ব পাৰে। ইয়াত আমাক সংবিধানে কৈছে, মই কোৱা কথা নহয়, আমাৰ ছাৰ কোৱা কথা নহয়, ইয়াক সংবিধানে আমাক ক'বলৈ দিছে, অধিকাৰ দিছে। গতিকে আপোনালোকে বিজেপি চৰকাৰ এতিয়া ৰাইজৰ আগত কি কিবা কৈছে আপোনালোকে চবে গম পায়। বিজেপি সকলে ডেভেলপমেণ্ট, ডেভেলপমেণ্ট সদায় চিঞৰি থাকে মিটিঙত। আজিও যোৱাকালি মিটিঙত কৈছে ডেভেলপমেণ্ট। এতিয়া কাৰ্বি হওক, ডিমাচা গাঁও যাওকচোন, চবৰ ঘৰতে কি এইটো গোবৰ আৰু মাটিৰ লগত লিপি সেইটো ঘৰে চবে পায়, হয়নে নহয়? হয়নে নহয়? এইটো ডেভেলপমেণ্ট নহয়, উন্নতি নহয়। কিন্তু উন্নতি ক'ত হৈছে? য'ত অজনজাতিবিলাক আছে, তেওঁলোকৰ ঠাইত উন্নতি হয় বা ডেভেলপমেণ্ট হয়। যিবিলাক পাহাৰীয়া জনজাতি, যিবিলাক অধিকাৰ পাব লাগে, তেওঁলোকৰ গাঁৱত ৰাস্তা নাই, ঘৰ নাই, কাৰেণ্ট নাই, খোৱাৰ পানী ব্যৱস্থা নাই। কিন্তু অজনজাতি তেওঁলোকে যিবিলাক অধিকাৰ পাব নালাগিছিলে, তেওঁলোকৰ ঠাইতহে ঘৰো ভাল পায়, ৰাস্তাও থাকে, খোৱা পানী অৱস্থা ভাল, চব কাৰেণ্ট, বিজুলী চব অৱস্থাত চব ভাল। কিন্তু আজি দুখৰ কথা, যিটো Tuliram Ronghang, Himanta Biswa Sarma, RSS, বংগ সেনাবিলাক এতিয়া ট্ৰাইবেল মাজতে বিভাজন সৃষ্টি কৰি আহিছিলে। এতিয়া আপোনালোকে গম পাইছে, কাৰ্বি আংলঙত যিমান চাকৰি, ক'ৰ পৰা চাকৰি কৰিব আহিছে তেওঁলোকে? বিহাৰৰ পৰা, বিহাৰৰ পৰা আহে। বিহাৰৰ পৰা ইয়াত মাষ্টৰ কৰিব আহে। কিন্তু আমি কাৰ্বি আংলং যিবিলাক পাহাৰীয়া জনজাতিবিলাক তাত চাকৰি কৰিব পাৰিব নেকি কওকচোন? পাৰিব? গতিকে আমি এই অধিকাৰটো আমি ল'ব লাগিব। আজি আমি যদি মনে মনে থাকোঁ, আমাৰ যিবিলাক অধিকাৰ আমাৰ নাইকিয়া কৰি আছে, এতিয়া নাইকিয়া কৰি গৈ আছে। আজি কাউন্সিলত চাকৰি কোনে বেছি কৰি আছে? 30 ডিপাৰ্টমেণ্ট, 30টা ডিপাৰ্টমেণ্টত যিমান চাকৰি, চব অজনজাতিয়ে বেছি। 100 শতাংশৰ পৰা পাহাৰীয়া জনজাতি মাত্ৰ 10 শতাংশই আমি চাকৰি পায়। 90 শতাংশ চব অজনজাতিবিলাকে চাকৰি কৰি আছে। আপোনালোকে যাওক কাউন্সিলত, PHE department, forest, medical ডিপাৰ্টমেণ্টত যাওকচোন আপুনি, চাকৰি কোনে বেছি কৰে? তাত গাৰো মানুহ নাই, ডিমাচা মানুহ নাই, চাকমা মানুহ নাই, কুকি মানুহ নাই। প্ৰায়ভাগ বেছি কোনে? বিহাৰ পৰা অহা বিহাৰী, বাংলাদেশ পৰা অহা বাঙালী, তেওঁলোকে বেছি, হয়নে নহয়? এতিয়া মাটিবিলাক এইবিলাক দখল কৰি আছে, চাকৰিয়ে দখল কৰি আছে। এদিন দখল কৰি কৰি আমাৰ জাতিবিলাক, যিবিলাক কালচাৰ আমাক চব দখল কৰি আমাৰ জাতিখন শেষ কৰি পেলাব তেওঁলোকে। তেওঁলোকে যিবিলাক আইডিয়া লৈছে, ক'ৰ পৰা আইডিয়া লৈছে? RSS পৰা। যিবিলাক বিজেপিৰ ওচৰত আমাৰ পাহাৰীয়া জনজাতিবিলাক তাত সদায় মিটিঙত যায়, তাত পাহাৰীয়া জনজাতি সুৰক্ষিত নাই। তাত সুৰক্ষিত আছে অজনজাতি, ব্ৰাহ্মীণ সমাজত, ব্ৰাহ্মীণবিলাকৰ তাত জনজাতি তাত কোনো কিবা ঠাই নাই। Lasi neli abang kethan padingvelo, ilitum asar dolang. Lasi pini labangso amei ilitum asar la-ansi itum aphan ining arlo nangthap tekanglo. Je Sixth Schedule pu kopi ahormu lo puke pini dak Karbi Anglong, pini labangso amei lo kedo atum anta iphu arlo abang nangthap kangthot lo abangke. Lake momo ilitum ta labangso iphu arlo nangthap kangthot a Sixth Schedule ke majok ta hekjok un-elo. Labangso hekjokji pulo tangte itum asar pu-etlo. Ining le nangrot ak sita avisi theklong chotpo. Sita Sixth Schedule abangke alangtum thekdam longlelo, hek un-elo. Itum aphan abangke. Komatlo pu tangte itum asar aphan choro-vek nangji lake. Alangli keklem kedam rat aphan kapachini pini alangli ilitum tame ale ke thekdun longlo. Ale ke kopilo? Kecheso aphan amen kangthan, kecheso aphan longle patta kangthan, kecheso aphan boreng avarsai kangthan, kecheso atum election thurlongle pu kipu ke alanglisi itum iphu arlo nangthap tekang alo. Itum arlo iphu arlo thap alo. Lake Tuliram Ronghang, RSS, Bongo Sena ta itum aphu arlo pen nangpon un-elo lagi. Itum aning arlo pen nangpon un-elo. Itum a-sentiment ke, kecheso aphan longle patta ingthan nangji pu ke nangtum ta arnisi vek ke ningje vekpo. Nangli somar hona chethanpo. Neli somar ta neli tame chethanpo. Anuttin ta laso alam ke chethan vekpo. Lake itum asar aphan choro-vek nangji. Ningkan 70 lahai alam itum aphan nangkethanthe. Itum aphan political leader itum aphan nangthanthe. Itum aphan lamthu lamdok pen nangkachobai loksi ningkan 70 apor kapanahoklo. Halaso jongsi itum asar ason jongsi lahai alam nangthan tekangte pini arni itum chingrum jokloji. Itum aphan aron alam nangthan, constitution alam nangthan jongsi halaso itum aphan nangthandet asonte pini arni itum dak chingrum jokloji. Anuttin dak amena asai kosonsi aphrang le aphrang thegi ma pu alam itum ke chesong-e pulo sita pini ke laso kechesong apor itum aphan nangpipedetlo. Lasonsi 1969 hemprek longlo puta itum asar si itum aphan nangthan. Pini arni ningkan 70 Hemprek longlo. Itum aphan political asongja atum itum aphan nangthanthe. Nangthan ke ilitum asar J I Kathar. Alangliphan choro nangji. Seta pini kachoroji kali. Penang an political leaders atum ke alangliphan border amen pen kasorsar abangsi kechengthu, kachoro ke heloving alamlo. Itum a-Karbi aning kaheno henone ke nangtum ta theklonglo. J I Kathar ke, itum asar hai pulo J I Kathar ke jail kachethap aphan kaphere ta ho. Jail kachethap aphan le J I Kathar sar itum asar kaphere kali, kaphere ke Assam Police, RSS Bongo Sena atumsi kaphere. Nangtum ta theklonglo. Alangliphan ningkan isi jail case pichok, FIR pidet aphi ta ningkan isi aphi pat arrest haihe pulote komatlo kaphere ke? J I Kathar sar si kaphere ma, Assam Police si kapherelo pu tha to. Lahenlo itum kachinidam nangji ke. Pini RSS Bongo Sena atum, BJP atum, itum aphan penang an khotur akam nangklemdunbomlo non. Itum nangchere nangji labang ke. Khotur komatlo pulotangte BJP RSS atum henlo. Karbi akhei, Inglong akhei khotur. Pini BJP along kedo a-Karbi atum, BJP along kedo asongjapo atum ta nangtum ning chirui noi. Nangli jongsi nangli somar aphan chinghonduk, nangli su aphan chinghonduk pulotangte nangtum ta BJP pen prapjin pen chora dak APHLC along vanglo. Jongsi nangtum ta nangli somar aphan chinghonduk pulotangte, nangli somar aphan rengmesen kepadolongji pulotangte APHLC along vanglo. Nanglitum ta mo arnisi nangli nong doji. Pini labangso kachesong ke lake chesong pangtar kali. Pini alanglitum aron alam nelitum kachesong. Labangso kachesong ke itum rat aphan, itum akhei aphan, itum alongri aphan, lake itum aphan nangkeja asongja itum asar J I Kathar. Itum aphan ahok alam nangthan, aron alam nangthan, constitution alam nangthan. Pini arni itum jakong chihar jaklonglo. Neli sikai si pithek thede sitame, aron alam keningje, aron alam kethek ke itum asar pen, komane police pen, komane asongja pen kachedan dan ita, alangli sar J I Kathar nangthan alam pen. Alangli puver, kachini ke jakong, kachesong te chelong. Dei, kachinisi aphrang itum ke, itum asar nangthan. Lasi lahai alam itum ning chepidun nangji. আজি সবকে মই ধন্যবাদ কৰিছোঁ। আপোনালোকে আজি এই BJP দলৰ পৰা অহা, কংগ্ৰেছ দলৰ পৰা অহা, ASDC দলৰ পৰা অহা আপোনালোকে যাতে উভতি নাযায়। যদি জাতিখন বচাব বিচাৰে, মাটিখন বচাব বিচাৰে, আপোনালোকে APHLC দলত সদায় যোগদান কৰি থাকক। একেলগে আমি কাম কৰিম। আমি যদি একেলগে ইউনিটি যদি কাম কৰে, অজনজাতি আমাক কেতিয়াও আমাক ধ্বংস কৰিব নোৱাৰিব। আমি যদি এক হৈ থাকে, এক হৈ যদি আমি থিয় হৈ কৰোঁ, থিয় হৈ আন্দোলন কৰে, তেতিয়া আমাৰ যিটো আমাৰ এইমটো, আমাৰ অট'নমাছ ষ্টেট ডিমাণ্ডটো আমি সোনকালে ফুলফিল হ'ব, সম্পূৰ্ণ হ'ব। গতিকে আজি মই বেছি দীঘলীয়া নকৰোঁ, আমি বেলেগ ঠাইত যাব লাগে। আমাৰ মোৰ ছাৰো আছে, ছাৰো এতিয়া আমাৰ আপোনালোকৰ আগত ছিক্স শ্বিডিউল যিমান ক'বলগীয়া তেখেতে আপোনালোকৰ আগত ভাষণ দিব। গতিকে আমি চমু বক্তা সামৰিম। Kadokave aphanta kardom pajirsi, neli lamthe lasi ingtoiklo, kardom, juthai.